pica las cebollas. Segundo, pica los tomates. Caliente el aceite en un sartén muy grande. Añada las cebollitas en el sartén. Entonces añada los tomates. Freír los ingredientes por lo menos 2 minutos. Después de 2 minutos, añada los frijoles. Bate los frijoles un poco cuando tú fríes los ingredientes. Bate y está completa. Los frijoles fritas. Mezcla todos de los ingredientes en un cuenco. Necesitas tener la masa harina, la sal y el agua. Amasa la masa y crea pelotas con la masa. Presiona las pelotas y tiene una tortilla de corn maíz. Después fríe las tortillas por 1 minuto o dos lados en el aceite y está completa. Doblarás. Primero, preparar las tortillas de maíz como la receta de las tortillas de maíz. Entonces, pica el pimiento rojo y la cebolla muy pequeño. La cebolla, el pimiento rojo, la sal, el ajo, el pimiento y el queso. Pon un poco en una tortilla. Y freírlo. Es muy caliente.